Hello everyone and welcome to my channel once again. I am Jess Kennedy and today is my 4th English and Spanish lesson, I believe so. Hola a todos y bienvenidos a mi canal, yo soy Jessica Kennedy para aquellos que no me conozcan y esta es mi 4ª clase de inglés y español, así que bienvenidos a todos. Okay guys, so what we are going to see today are different idioms. Lo que vamos a ver hoy son diferentes idioms. Les leo textualmente para que sepan lo que es. Los idioms son frases hechas en inglés cuyo significado generalmente se deduce de la idea que transmite y no del sentido literal de la expresión. De esta manera equivalen a los refranes y modismos que utilizamos en la lengua española. Okay guys, so we all know what an idiom is. If not, I'm just going to read it from here so everyone understands it. So an idiom is a common expression that means something different to the literal meaning of the words. So in today's lesson we are going to see some idioms related to being on holiday. Entonces, hoy en este vídeo vamos a ver varios idioms o refranes relacionados con estar de vacaciones o viajar. Y yo, como soy actriz, los voy a representar. So guys, before we start, I want you to understand that these English and Spanish lessons are for English speakers wanting to learn Spanish and vice versa. Chicos, antes de empezar con la clase, quiero que entiendan que estas clases son para personas de habla inglesa y para personas de habla hispana. Also, before I start, if you wanted these idioms, you can go on my website chachoisla.com and you can download them right there. Además, si quieren estos refranes, los pueden descargar en mi página chachoisla.com. Okay guys, so the first idiom is to let your hair down. So to let your hair down is to enjoy yourself and have loads of fun. Esto significa soltarse la melena, es decir, disfrutar y pasarlo bien. For example, come on Julie, let your hair down. Por ejemplo, vamos Julie, suéltate la melena. Okay, so the second idiom we do have is to catch your eye, which is to get your attention. For example, what are you looking at? Who caught your eye? Esta expresión significa llamar la atención. Por ejemplo, ¿qué estás mirando? ¿Quién te llamó la atención? The third idiom we have is bright and early. It is used to say that something is done early in the morning. For example, I woke up bright and early today. Este refrán se suele utilizar para decir que has hecho o vas a hacer algo muy temprano. So guys, it's very important that you understand that some of these idioms we cannot translate literally to Spanish, okay? They have different meanings. So I'm trying to get as close to it as possible. Chicos, tenemos que entender que estos refranes no los puedo traducir literalmente, sino que estoy intentando traducirlo de la manera más correcta y más cercana a su significado real. Algunos tienen más sentido que otros, pero básicamente este último se refiere a levantarse muy temprano, pegarse un madrugón. Alright, so the fourth idiom we have is to hit the road. We know the song Hit the Road, Jack. And this means, of course, to leave or to start a journey. This can mean just going home, okay? Este significa ponerse en marcha, que puede ser irse o empezar un viaje, que puede ser directamente a tu casa. Si lo traducimos de manera literal, significa echarse a la carretera. Oh my god, it's quite late now. Time to hit the road. See you later, guys. Como por ejemplo... Qué risa todo. Ay Dios, qué tarde es. Uf, va siendo hora de ponerse en marcha. Bueno chicos, hasta luego.
Then we have the next idiom, which is to call it a day or to call it a night. Used when we stop doing something for the rest of the day or the rest of the night and it's time to go to bed. Este significa dar por terminado, que puede ser dar por acabado el día o la noche e irse a dormir. I'm going to call it a night. I've worked too much today. Uf, cuánto trabajo. Bueno, ya está. Voy a darlo por terminado. Buenas noches, chicos. Okay, so there's another idiom here which is to have itchy feet. This we use when somebody needs or has the need to travel, like me, at the minute, for example. When are we going on holiday? Oh my god, I have itchy feet. I can't wait. Esto significa como que estás inquieto. Si lo traducimos de manera literal, significa que te pican los pies. Y esto se utiliza cuando queremos hacer referencia al hecho de que tenemos muchas ganas de viajar. The next idiom we have is to catch the sun, and this we usually use when we mean that somebody is sunburned or burned by the sun. Chicos, el siguiente que tenemos es coger sol o quemarse. Y lo utilizamos, pues, como bien dice, para decir que alguien se ha quemado. Oh my god, I caught the sun today. Oh Dios, hoy he cogido color. Now guys, the next idiom we have is feel stuffed. This we use when we feel like we've eaten so much and our belly is going to explode. Este significa, o lo utilizamos, cuando queremos decir que estás con la barriga muy llena, cuando estás embostado. Oh my god, I'm so stuffed. Oof, I can't breathe. Dios, estoy embostada. No puedo respirar. Alright guys, so the next idiom we use, to travel light. Basically, you do not have a lot of luggage. Chicos, este significa viajar ligero y básicamente significa que viajas con poco equipaje. I am traveling light to Paris. I don't need anything else but myself. Viajo ligero a París. No necesito más nada que a mí misma. So now we have another one, which is to live the high life, which of course we all want to live. And this means that somebody is really enjoying themselves, doing really nice things without worrying about money. Vale, este significa como vivir a lo grande, que te lo estás pasando súper bien, que no tienes ninguna preocupación y menos del dinero. I am living the high life. I deserve it. Me estoy pegando la buena vida. Me lo merezco. So guys, another idiom is to take things easy, which means to basically just relax. Okay guys, don't stress, just take things easy, like me. Always with a glass of wine in my hand. Bueno chicos, este significa tomárselo con calma. Relajarse. Relájense, no se estresen. Disfruten de la vida. Beban vino como yo. Another one is to get away from it all. And this means to go somewhere to escape from your daily problems or your daily life. I need to get away from it all. It's too much. Vale, este significa alejarse de todo. Es decir, lo utilizamos cuando estamos muy estresados y queremos dejar eso de lado e irnos a otra parte. ¡Qué estrés, qué estrés, qué estrés! Necesito alejarme de todo esto ya. So guys, I just noticed right now, whilst I was recording my ending of the video, that was in slow motion. Great! So I thought, I'm sure some of you won't understand. So here I am recording it again. Thank God I saw it just now. So guys, those are the idioms. If you wanted to download the document, like you know, you can go to my online website, chachuila.com, and you can get them there. Thank you very much, and I will see you guys next week. Also, please don't forget, if you did enjoy the video, to give me a thumbs up and also subscribe to my channel. Bueno chicos, al terminar de grabar esto, me acabo de dar cuenta que la última parte estaba en cámara lenta.
Entonces he decidido grabarlo de nuevo, ya que a lo mejor hay alguno que no entiende lo que estoy diciendo. Pues bueno, muchas gracias, espero que hayan disfrutado esta clase y espero verles la próxima semana. Si quieren descargar estas actividades pueden ir a mi página web chachoisla.com y comprarlas allí. Si han disfrutado este vídeo, que espero que sí, por favor suscríbanse a mi canal y denle a me gusta. Chao, chao.